Chers amis, nouveaux venus et abonnés fidèles, aujourd'hui, nous nous unissons pour invoquer la puissance divine et tisser un bouclier céleste de protection, d'abondance et de bénédiction autour de vos vies. La prière, arme redoutable contre les épreuves et les obstacles, est un appel direct à l'amour et à la grâce infinie de Dieu. Pourquoi la prière de protection, d'abondance et de bénédiction est-elle si importante? Imaginez un rempart solide, infranchissable, qui vous protège des assauts de la vie. C'est la promesse que nous offre cette prière puissante, puisant sa force dans les paroles sacrées des psaumes 23, 35 et 4, 21. Nouveaux venus, rejoignez-nous dans cette quête de paix et de prospérité. Abonnez-vous à cette chaîne pour ne jamais manquer une seule prière et recevoir une dose quotidienne d'inspiration et de foi. Partagez vos intentions de prière dans les commentaires. Avez-vous besoin d'une protection particulière? Désirez-vous attirer l'abondance financière? Confiez-nous vos intentions et nous les inclurons dans nos prochaines prières collectives. Unissez-vous à nous dans ce moment de communion spirituelle et laissez-vous envelopper par la lumière divine. Fermez les yeux, respirez profondément et répétez après moi les paroles sacrées qui changeront votre vie. Dieu bénit, Dieu protège, Dieu sauve. N'oubliez pas, la foi est la clé qui ouvre les portes de l'abondance et de la protection. Croyez que Dieu vous a déjà béni et sa lumière illuminera votre chemin vers le bonheur et la prospérité. Partagez cette vidéo avec vos proches et invitez-les à se joindre à nous dans cette puissante prière. Ensemble, nous créons une chaîne de lumière et d'espoir qui illuminera le monde. Prions. Seigneur Dieu, notre Père céleste, avant de nous plonger dans cette puissante prière de protection, d'abondance et de bénédiction, nous nous prosternons devant toi, le cœur lourd de nos péchés. Par nos pensées, nos paroles et nos actes, nous avons maintes fois failli à ton amour et à tes commandements. Nous reconnaissons nos erreurs et demandons humblement pardon pour toutes les offenses que nous avons commises. Ô Dieu, use de ta grâce envers moi, selon ta grande miséricorde, et selon la multitude de tes compassions, efface mes transgressions. Je confesse à Dieu Tout-Puissant, je reconnais devant vous, frères et sœurs, que j'ai péché en pensée, en parole, par action et par omission. Oui, j'ai vraiment péché. C'est pourquoi je supplie la bienheureuse Vierge Marie, les anges et tous les saints, et vous aussi, frères et sœurs, de prier pour moi le Seigneur notre Dieu. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché, car je connais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. Seigneur, nous avons dévié de ton chemin et nous avons causé de la douleur à ceux que nous aimons. Nous avons manqué à notre devoir d'aimer notre prochain comme nous-mêmes. Nous avons cédé aux tentations et nous nous sommes éloignés de ta lumière. Comme il est écrit dans le psaume 32, verset 5, « J'ai avoué mes transgressions à l'Éternel, et tu n'as pas caché mon iniquité. » J'ai dit, « Je confesserai mes transgressions à l'Éternel, et tu pardonneras toutes les iniquités de mon âme. » Seigneur, nous avons honte de nos péchés, mais nous savons que ta miséricorde est infinie. Nous implorons ton pardon et ton aide pour nous relever de nos fautes. Nous voulons tourner la page de nos erreurs et marcher sur le chemin de la justice et de la lumière. Autant le ciel est élevé au-dessus de la terre, autant sa miséricorde s'étend sur ceux qui le craignent. Seigneur, nous te supplions de purifier nos cœurs et de nous accorder la force de résister à la tentation. Guide-nous sur le chemin de la droiture et donne-nous la sagesse de discerner le bien du mal. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu. Renouvelle en moi un esprit ferme. Ne me rejette pas de devant ta face et ne m'ôte pas ton Saint-Esprit. Rends-moi la joie de ton salut et fais-moi soutenir par un esprit de bonne volonté. Seigneur, nous te remercions pour ton amour inconditionnel et pour ton pardon infini. Nous nous engageons à vivre une vie digne de ta grâce et à suivre tes commandements avec ferveur. Amen.
Avec des cœurs purs et des esprits renouvelés, nous sommes maintenant prêts à recevoir les bénédictions de cette puissante prière. Que la lumière divine illumine notre chemin et nous guide vers un avenir de paix, d'abondance et de protection. Seigneur Dieu, avec des cœurs purifiés par le pardon et des esprits remplis d'espoir, nous nous tenons devant toi, prêts à recevoir les paroles sacrées des psaumes 23, 35 et 91. 6 psaumes puissants, remplis de ta sagesse et de ton amour, nous offrent un refuge contre les tempêtes de la vie et nous guident vers la lumière de ta protection. Comme le dit le psaume 119, verset 105, « Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. » Seigneur, que chaque mot de ces psaumes résonne dans nos âmes et nous apporte la force, la paix et la direction dont nous avons besoin. Ouvre nos cœurs à la compréhension de tes messages et permets à ta lumière de dissiper les ténèbres qui nous entourent. L'explication de ta parole répand la lumière. Elle donne l'intelligence aux simples. Seigneur, nous nous engageons à écouter attentivement chaque verset et à méditer sur sa signification profonde. Que tes paroles nous transforment et nous inspirent à vivre une vie conforme à ta volonté. Je m'attache à tes promesses de tout mon cœur pour ne pas m'écarter de tes sentiers. Seigneur, prépare nos cœurs à recevoir ta sagesse et guide nos esprits pour que nous puissions pleinement saisir la puissance de tes paroles. Que ces psaumes soient une source de bénédiction, de protection et d'inspiration dans nos vies. Amen. Que la lumière divine illumine nos esprits et nous conduise vers un avenir de paix, d'abondance et de protection. Psaume 23. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 35. Éternel, défends-moi contre mes adversaires. Combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier. Lève-toi pour me secourir. Brandis ta lance et le javelot contre mes poursuivants. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils ont caché une fosse pour moi, sans cause ils ont tendu un filet pour mon âme. Que leur ruine vienne à l'improviste, que leurs filets qu'ils ont tendus les attrapent, qu'ils y tombent et y périssent. Mais mon âme s'égaira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, « Éternel, qui est semblable à toi ?» Toi qui délivres le faible de l'oppresseur, le pauvre et le miséreux de celui qui le pille. Des témoins injustes s'assemblent. Ils m'accusent de ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac. J'affligeais mon âme par le jeûne, et ma prière retournait sur mon sein. Comme pour un ami pour un frère, je me traînais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais avec tristesse. Mais, à mon tour, quand ils étaient malades, je n'y allais pas. Quand ils étaient dans le deuil, je ne me réjouissais pas. Car ils auraient pu s'en vanter contre moi, ils auraient pu triompher de mon malheur. Ne te réjouis pas à mon sujet, toi, mon ennemi. Ne t'élève pas contre moi avec orgueil, car si je tombe, tu ne triompheras pas. Ils remuent la tête en se moquant, ils disent « Ah, ah, voilà ce que nous désirions ».
Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi. Que les justes parlent, qu'ils s'élèvent à la porte de la ville, sans crainte. Que ceux qui sont à tort mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard. Car ils ne parlent pas de paix. Ils méditent des paroles perfides contre ceux qui vivent dans le calme du pays. Ils ouvrent la bouche et disent « Ah, ah, nous l'avons trouvé !» Ils ont vu, Éternel, ne le garde pas loin de moi. Ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me défendre, mon Dieu et mon Seigneur. Juge-moi conformément à ta justice, Éternel, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, ah, nous avons atteint notre but !» Qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti !» Que ceux qui se réjouissent de mon malheur soient honteux et confus. Qu'ils soient revêtus de honte et d'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi. Que ceux qui parlent de paix avec sincérité se réjouissent de mon bien-être. Qu'ils disent « Béni soit l'Éternel, qui veut la paix pour son serviteur. » Et ma langue célébrera ta justice, elle répétera ta louange chaque jour. Psaume 4, 21. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et sous ses ailes tu trouveras un refuge. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as fait du Seigneur ton refuge, du Très-Haut ton abri. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il donnera ordre à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Seigneur Dieu Tout-Puissant, après avoir médité sur les paroles sacrées des psaumes 23, 35 et 91, nos cœurs débordent de gratitude et d'admiration pour ta puissance infinie, ton amour inconditionnel et ta protection divine. Comme il est écrit dans le psaume 23, versets 1 à 3, « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me conduit vers des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me dirige dans les sentiers de la justice, par amour pour son nom. Seigneur, comme le dit le psaume 23, tu es notre berger aimant qui veille sur nos besoins et nous guide vers le repos et la paix. Tu nourris nos âmes et nous conduis sur le chemin de la justice, éclairant notre vie de ta lumière divine. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui j'ai confiance. Seigneur, le psaume 4:21 nous offre un refuge sûr sous ton aile protectrice. Tu es notre forteresse imprenable, notre sanctuaire contre les tempêtes de la vie. En toi, nous trouvons la sécurité et la confiance, sachant que tu nous gardes et nous protèges de tout danger. Que ceux qui parlent de paix avec sincérité se réjouissent de mon bien-être, qu'ils disent « Béni soit l'Éternel, qui veut la paix pour son serviteur. » Seigneur, dans le psaume 35, nous trouvons un appel à la paix et à la bénédiction. Tu es la source de toute paix véritable,
et tu désires la prospérité de tes serviteurs. Nous te demandons de répandre ta paix dans nos cœurs, nos foyers et nos communautés. Maintenant, Seigneur, avec des cœurs remplis de tes promesses et des esprits illuminés par ta lumière, nous implorons ta bénédiction, ta protection et ton abondance dans nos vies. Bénédiction. Que ta grâce divine descende sur nous, nous accordant la santé, le bonheur et la réussite dans tous nos projets. Que nos vies soient remplies de tes bénédictions, débordant de joie, de prospérité et de paix. Protection. Entoure-nous de ton bouclier céleste, nous protégeant de tout mal, danger et adversité. Que tes anges gardiens nous accompagnent sur chaque chemin, nous préservant de tout mal et nous conduisant vers la sécurité. Abondance. Ouvre les portes de ton abondance céleste, pourvoyant à tous nos besoins matériels et spirituels. Que nos greniers soient remplis de nourriture, que nos ressources soient abondantes et que nos cœurs soient reconnaissants pour ta générosité infinie. Seigneur, nous te remercions pour ton amour incommensurable, ta protection inébranlable et ta provision abondante. Nous nous engageons à vivre une vie digne de tes bénédictions, en répandant ta lumière et ta bonté dans le monde qui nous entoure. Amen. Que la puissance de ces psaumes sacrés résonne dans nos vies, transformant nos cœurs et illuminant nos chemins vers un avenir rempli de bénédictions, de protection et d'abondance divine. Seigneur Dieu, notre Père céleste, avant de nous plonger dans cette puissante prière de protection, d'abondance et de bénédiction, nous nous prosternons devant toi, le cœur lourd de nos péchés. Par nos pensées, nos paroles et nos actes, nous avons maintes fois failli à ton amour et à tes commandements. Nous reconnaissons nos erreurs et demandons humblement pardon pour toutes les offenses que nous avons commises. Ô Dieu, use de ta grâce envers moi, selon ta grande miséricorde, et selon la multitude de tes compassions, efface mes transgressions. Je confesse à Dieu Tout-Puissant, je reconnais devant vous, frères et sœurs, que j'ai péché en pensée, en parole, par action et par omission. Oui, j'ai vraiment péché. C'est pourquoi je supplie la bienheureuse Vierge Marie, les anges et tous les saints, et vous aussi, frères et sœurs, de prier pour moi le Seigneur notre Dieu. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché, car je connais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. Seigneur, nous avons dévié de ton chemin et nous avons causé de la douleur à ceux que nous aimons. Nous avons manqué à notre devoir d'aimer notre prochain comme nous-mêmes. Nous avons cédé aux tentations et nous nous sommes éloignés de ta lumière. Comme il est écrit dans le psaume 32, verset 5, « J'ai avoué mes transgressions à l'Éternel, et tu n'as pas caché mon iniquité. J'ai dit, je confesserai mes transgressions à l'Éternel, et tu pardonneras toutes les iniquités de mon âme. Seigneur, nous avons honte de nos péchés, mais nous savons que ta miséricorde est infinie. Nous implorons ton pardon et ton aide pour nous relever de nos fautes. Nous voulons tourner la page de nos erreurs et marcher sur le chemin de la justice et de la lumière. Autant le ciel est élevé au-dessus de la terre, autant sa miséricorde s'étend sur ceux qui le craignent. Seigneur, nous te supplions de purifier nos cœurs et de nous accorder la force de résister à la tentation. Guide-nous sur le chemin de la droiture et donne-nous la sagesse de discerner le bien du mal. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu. Renouvelle en moi un esprit ferme. Ne me rejette pas de devant ta face et ne m'ôte pas ton Saint-Esprit. Rends-moi la joie de ton salut et fais-moi soutenir par un esprit de bonne volonté. Seigneur, nous te remercions pour ton amour inconditionnel et pour ton pardon infini. Nous nous engageons à vivre une vie digne de ta grâce et à suivre tes commandements avec ferveur. Amen. Avec des cœurs purs et des esprits renouvelés, nous sommes maintenant prêts à recevoir les bénédictions de cette puissante prière. Que la lumière divine illumine notre chemin et nous guide vers un avenir de paix, d'abondance et de protection. Seigneur Dieu, avec des cœurs purifiés par le pardon et des esprits remplis d'espoir,
nous nous tenons devant toi, prêts à recevoir les paroles sacrées des psaumes 23, 35 et 4, 21. 6 psaumes puissants, remplis de ta sagesse et de ton amour, nous offrent un refuge contre les tempêtes de la vie et nous guident vers la lumière de ta protection. Comme le dit le psaume 119, verset 105, « Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. » Seigneur, que chaque mot de ces psaumes résonne dans nos âmes et nous apporte la force, la paix et la direction dont nous avons besoin. Ouvre nos cœurs à la compréhension de tes messages et permets à ta lumière de dissiper les ténèbres qui nous entourent. L'explication de ta parole répand la lumière. Elle donne l'intelligence aux simples. Seigneur, nous nous engageons à écouter attentivement chaque verset et à méditer sur sa signification profonde. Que tes paroles nous transforment et nous inspirent à vivre une vie conforme à ta volonté. Je m'attache à tes promesses de tout mon cœur pour ne pas m'écarter de tes sentiers. Seigneur, prépare nos cœurs à recevoir ta sagesse et guide nos esprits pour que nous puissions pleinement saisir la puissance de tes paroles. Que ces psaumes soient une source de bénédiction, de protection et d'inspiration dans nos vies. Amen. Que la lumière divine illumine nos esprits et nous conduise vers un avenir de paix, d'abondance et de protection. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 35. Éternel, défends-moi contre mes adversaires. Combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier. Lève-toi pour me secourir. Brandis ta lance et le javelot contre mes poursuivants. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils ont caché une fosse pour moi, sans cause ils ont tendu un filet pour mon âme. Que leur ruine vienne à l'improviste, que leurs filets qu'ils ont tendus les attrapent, qu'ils y tombent et y périssent. Mais mon âme s'égaira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Toi qui délivres le faible de l'oppresseur, le pauvre et le miséreux de celui qui le pille. Des témoins injustes s'assemblent, ils m'accusent de ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac. J'affligeais mon âme par le jeûne, et ma prière retournait sur mon sein. Comme pour un ami pour un frère, je me traînais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais avec tristesse. Mais, à mon tour, quand ils étaient malades, je n'y allais pas. Quand ils étaient dans le deuil, je ne me réjouissais pas. Car ils auraient pu s'en vanter contre moi, ils auraient pu triompher de mon malheur. Ne te réjouis pas à mon sujet, toi, mon ennemi. Ne t'élève pas contre moi avec orgueil, car si je tombe, tu ne triompheras pas. Ils remuent la tête en se moquant, ils disent « Ah, ah, voilà ce que nous désirions ». Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi. Que les justes parlent, qu'ils s'élèvent à la porte de la ville, sans crainte. Que ceux qui sont à tort, mes ennemis, ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard. Car ils ne parlent pas de paix,
Ils méditent des paroles perfides contre ceux qui vivent dans le calme du pays. Ils ouvrent la bouche et disent « Ah, ah, nous l'avons trouvé !» Ils ont vu, Éternel, ne le garde pas loin de moi, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me défendre, mon Dieu et mon Seigneur. Juge-moi conformément à ta justice, Éternel, mon Dieu, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, ah, nous avons atteint notre but », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », que ceux qui se réjouissent de mon malheur soient honteux et confus, qu'ils soient revêtus de honte et d'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi, que ceux qui parlent de paix avec sincérité se réjouissent de mon bien-être, qu'ils disent « Béni soit l'Éternel, qui veut la paix pour son serviteur. » Et ma langue célébrera ta justice, elle répétera ta louange chaque jour. Psaume 4, 21. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et sous ses ailes tu trouveras un refuge. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as fait du Seigneur ton refuge, du Très-Haut ton abri. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il donnera ordre à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Seigneur Dieu Tout-Puissant, après avoir médité sur les paroles sacrées des psaumes 23, 35 et 91, nos cœurs débordent de gratitude et d'admiration pour ta puissance infinie, ton amour inconditionnel et ta protection divine. Comme il est écrit dans le psaume 23, versets 1 à 3, « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me conduit vers des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me dirige dans les sentiers de la justice, par amour pour son nom. Seigneur, comme le dit le psaume 23, tu es notre berger aimant qui veille sur nos besoins et nous guide vers le repos et la paix. Tu nourris nos âmes et nous conduis sur le chemin de la justice, éclairant notre vie de ta lumière divine. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui j'ai confiance. Seigneur, le psaume 4:21 nous offre un refuge sûr sous ton aile protectrice. Tu es notre forteresse imprenable, notre sanctuaire contre les tempêtes de la vie. En toi, nous trouvons la sécurité et la confiance, sachant que tu nous gardes et nous protèges de tout danger. Que ceux qui parlent de paix avec sincérité se réjouissent de mon bien-être, qu'ils disent « Béni soit l'Éternel, qui veut la paix pour son serviteur ». Seigneur, dans le psaume 35, nous trouvons un appel à la paix et à la bénédiction. Tu es la source de toute paix véritable et tu désires la prospérité de tes serviteurs. Nous te demandons de répandre ta paix dans nos cœurs, nos foyers et nos communautés. Maintenant, Seigneur, avec des cœurs remplis de tes promesses et des esprits illuminés par ta lumière, nous implorons ta bénédiction, ta protection et ton abondance dans nos vies. Bénédiction.
Que ta grâce divine descende sur nous, nous accordant la santé, le bonheur et la réussite dans tous nos projets. Que nos vies soient remplies de tes bénédictions, débordant de joie, de prospérité et de paix. Protection. Entoure-nous de ton bouclier céleste, nous protégeant de tout mal, danger et adversité. Que tes anges gardiens nous accompagnent sur chaque chemin, nous préservant de tout mal et nous conduisant vers la sécurité. Abondance. Ouvre les portes de ton abondance céleste, pourvoyant à tous nos besoins matériels et spirituels. Que nos greniers soient remplis de nourriture, que nos ressources soient abondantes et que nos cœurs soient reconnaissants pour ta générosité infinie. Seigneur, nous te remercions pour ton amour incommensurable, ta protection inébranlable et ta provision abondante. Nous nous engageons à vivre une vie digne de tes bénédictions, en répandant ta lumière et ta bonté dans le monde qui nous entoure. Amen. Que la puissance de ces psaumes sacrés résonne dans nos vies, transformant nos cœurs et illuminant nos chemins vers un avenir rempli de bénédictions, de protection et d'abondance divine. Seigneur Dieu, notre Père céleste, avant de nous plonger dans cette puissante prière de protection, d'abondance et de bénédiction, nous nous prosternons devant toi, le cœur lourd de nos péchés. Par nos pensées, nos paroles et nos actes, nous avons maintes fois failli à ton amour et à tes commandements. Nous reconnaissons nos erreurs et demandons humblement pardon pour toutes les offenses que nous avons commises. Ô Dieu, use de ta grâce envers moi, selon ta grande miséricorde, et selon la multitude de tes compassions, efface mes transgressions. Je confesse à Dieu Tout-Puissant, je reconnais devant vous, frères et sœurs, que j'ai péché en pensée, en parole, par action et par omission. Oui, j'ai vraiment péché. C'est pourquoi je supplie la bienheureuse Vierge Marie, les anges et tous les saints, et vous aussi, frères et sœurs, de prier pour moi le Seigneur notre Dieu. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché, car je connais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. Seigneur, nous avons dévié de ton chemin et nous avons causé de la douleur à ceux que nous aimons. Nous avons manqué à notre devoir d'aimer notre prochain comme nous-mêmes. Nous avons cédé aux tentations et nous nous sommes éloignés de ta lumière. Comme il est écrit dans le psaume 32, verset 5, « J'ai avoué mes transgressions à l'Éternel, et tu n'as pas caché mon iniquité. J'ai dit, je confesserai mes transgressions à l'Éternel, et tu pardonneras toutes les iniquités de mon âme. Seigneur, nous avons honte de nos péchés, mais nous savons que ta miséricorde est infinie. Nous implorons ton pardon et ton aide pour nous relever de nos fautes. Nous voulons tourner la page de nos erreurs et marcher sur le chemin de la justice et de la lumière. Autant le ciel est élevé au-dessus de la terre, autant sa miséricorde s'étend sur ceux qui le craignent. Seigneur, nous te supplions de purifier nos cœurs et de nous accorder la force de résister à la tentation. Guide-nous sur le chemin de la droiture et donne-nous la sagesse de discerner le bien du mal. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu. Renouvelle en moi un esprit ferme. Ne me rejette pas de devant ta face et ne m'ôte pas ton Saint-Esprit. Rends-moi la joie de ton salut et fais-moi soutenir par un esprit de bonne volonté. Seigneur, nous te remercions pour ton amour inconditionnel et pour ton pardon infini. Nous nous engageons à vivre une vie digne de ta grâce et à suivre tes commandements avec ferveur. Amen. Avec des cœurs purs et des esprits renouvelés, nous sommes maintenant prêts à recevoir les bénédictions de cette puissante prière. Que la lumière divine illumine notre chemin et nous guide vers un avenir de paix, d'abondance et de protection. Seigneur Dieu, avec des cœurs purifiés par le pardon et des esprits remplis d'espoir, nous nous tenons devant toi, prêts à recevoir les paroles sacrées des psaumes 23, 35 et 4, 21. 6 psaumes puissants, remplis de ta sagesse et de ton amour, nous offrent un refuge contre les tempêtes de la vie et nous guident vers la lumière de ta protection.
Comme le dit le psaume 119, verset 105, « Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. » Seigneur, que chaque mot de ces psaumes résonne dans nos âmes et nous apporte la force, la paix et la direction dont nous avons besoin. Ouvre nos cœurs à la compréhension de tes messages et permets à ta lumière de dissiper les ténèbres qui nous entourent. L'explication de ta parole répand la lumière. Elle donne l'intelligence aux simples. Seigneur, nous nous engageons à écouter attentivement chaque verset et à méditer sur sa signification profonde. Que tes paroles nous transforment et nous inspirent à vivre une vie conforme à ta volonté. Je m'attache à tes promesses de tout mon cœur pour ne pas m'écarter de tes sentiers. Seigneur, prépare nos cœurs à recevoir ta sagesse et guide nos esprits pour que nous puissions pleinement saisir la puissance de tes paroles. Que ces psaumes soient une source de bénédiction, de protection et d'inspiration dans nos vies. Amen. Que la lumière divine illumine nos esprits et nous conduise vers un avenir de paix, d'abondance et de protection. Psaume 23. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 35. Éternel, défends-moi contre mes adversaires. Combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier. Lève-toi pour me secourir. Brandis ta lance et le javelot contre mes poursuivants. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils ont caché une fosse pour moi, sans cause ils ont tendu un filet pour mon âme. Que leur ruine vienne à l'improviste, que leurs filets qu'ils ont tendus les attrapent, qu'ils y tombent et y périssent. Mais mon âme s'égaira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, « Éternel, qui est semblable à toi ?» Toi qui délivres le faible de l'oppresseur, le pauvre et le miséreux de celui qui le pille. Des témoins injustes s'assemblent. Ils m'accusent de ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac. J'affligeais mon âme par le jeûne, et ma prière retournait sur mon sein. Comme pour un ami pour un frère, je me traînais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais avec tristesse. Mais, à mon tour, quand ils étaient malades, je n'y allais pas. Quand ils étaient dans le deuil, je ne me réjouissais pas. Car ils auraient pu s'en vanter contre moi, ils auraient pu triompher de mon malheur. Ne te réjouis pas à mon sujet, toi, mon ennemi. Ne t'élève pas contre moi avec orgueil, car si je tombe, tu ne triompheras pas. Ils remuent la tête en se moquant, ils disent « Ah, ah, voilà ce que nous désirions ». Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi. Que les justes parlent, qu'ils s'élèvent à la porte de la ville, sans crainte. Que ceux qui sont à tort, mes ennemis, ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard. Car ils ne parlent pas de paix. Ils méditent des paroles perfides contre ceux qui vivent dans le calme du pays. Ils ouvrent la bouche et disent « Ah, ah, nous l'avons trouvé ». Ils ont vu, Éternel, ne le garde pas loin de moi. Ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi. Lève-toi pour me défendre, mon Dieu et mon Seigneur.
Juge-moi conformément à ta justice éternelle, mon Dieu, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, ah, nous avons atteint notre but », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », que ceux qui se réjouissent de mon malheur soient honteux et confus, qu'ils soient revêtus de honte et d'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi, que ceux qui parlent de paix avec sincérité se réjouissent de mon bien-être, qu'ils disent « Béni soit l'Éternel, qui veut la paix pour son serviteur ». Et ma langue célébrera ta justice, elle répétera ta louange chaque jour. Psaume 4, 21. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et sous ses ailes tu trouveras un refuge. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as fait du Seigneur ton refuge, du Très-Haut ton abri. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il donnera ordre à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Seigneur Dieu Tout-Puissant, après avoir médité sur les paroles sacrées des psaumes 23, 35 et 91, nos cœurs débordent de gratitude et d'admiration pour ta puissance infinie, ton amour inconditionnel et ta protection divine. Comme il est écrit dans le psaume 23, versets 1 à 3, « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me conduit vers des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me dirige dans les sentiers de la justice, par amour pour son nom. Seigneur, comme le dit le psaume 23, tu es notre berger aimant qui veille sur nos besoins et nous guide vers le repos et la paix. Tu nourris nos âmes et nous conduis sur le chemin de la justice, éclairant notre vie de ta lumière divine. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui j'ai confiance. Seigneur, le psaume 4:21 nous offre un refuge sûr sous ton aile protectrice. Tu es notre forteresse imprenable, notre sanctuaire contre les tempêtes de la vie. En toi, nous trouvons la sécurité et la confiance, sachant que tu nous gardes et nous protèges de tout danger. Que ceux qui parlent de paix avec sincérité se réjouissent de mon bien-être, qu'ils disent « Béni soit l'Éternel, qui veut la paix pour son serviteur ». Seigneur, dans le psaume 35, nous trouvons un appel à la paix et à la bénédiction. Tu es la source de toute paix véritable et tu désires la prospérité de tes serviteurs. Nous te demandons de répandre ta paix dans nos cœurs, nos foyers et nos communautés. Maintenant, Seigneur, avec des cœurs remplis de tes promesses et des esprits illuminés par ta lumière, nous implorons ta bénédiction, ta protection et ton abondance dans nos vies. Bénédiction. Que ta grâce divine descende sur nous, nous accordant la santé, le bonheur et la réussite dans tous nos projets. Que nos vies soient remplies de tes bénédictions, débordant de joie, de prospérité et de paix. Protection. Entoure-nous de ton bouclier céleste, nous protégeant de tout mal, danger et adversité.
Que tes anges gardiens nous accompagnent sur chaque chemin, nous préservant de tout mal et nous conduisant vers la sécurité. Abondance. Ouvre les portes de ton abondance céleste, pourvoyant à tous nos besoins matériels et spirituels. Que nos greniers soient remplis de nourriture, que nos ressources soient abondantes et que nos cœurs soient reconnaissants pour ta générosité infinie. Seigneur, nous te remercions pour ton amour incommensurable, ta protection inébranlable et ta provision abondante. Nous nous engageons à vivre une vie digne de tes bénédictions, en répandant ta lumière et ta bonté dans le monde qui nous entoure. Amen. Que la puissance de ces psaumes sacrés résonne dans nos vies, transformant nos cœurs et illuminant nos chemins vers un avenir rempli de bénédictions, de protection et d'abondance divine. Seigneur Dieu, notre Père céleste, avant de nous plonger dans cette puissante prière de protection, d'abondance et de bénédiction, nous nous prosternons devant toi, le cœur lourd de nos péchés. Par nos pensées, nos paroles et nos actes, nous avons maintes fois failli à ton amour et à tes commandements. Nous reconnaissons nos erreurs et demandons humblement pardon pour toutes les offenses que nous avons commises. Ô Dieu, use de ta grâce envers moi, selon ta grande miséricorde, et selon la multitude de tes compassions, efface mes transgressions. Je confesse à Dieu Tout-Puissant, je reconnais devant vous, frères et sœurs, que j'ai péché en pensée, en parole, par action et par omission. Oui, j'ai vraiment péché. C'est pourquoi je supplie la bienheureuse Vierge Marie, les anges et tous les saints, et vous aussi, frères et sœurs, de prier pour moi le Seigneur notre Dieu. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché, car je connais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. Seigneur, nous avons dévié de ton chemin et nous avons causé de la douleur à ceux que nous aimons. Nous avons manqué à notre devoir d'aimer notre prochain comme nous-mêmes. Nous avons cédé aux tentations et nous nous sommes éloignés de ta lumière. Comme il est écrit dans le psaume 32, verset 5, « J'ai avoué mes transgressions à l'Éternel, et tu n'as pas caché mon iniquité. » J'ai dit, « Je confesserai mes transgressions à l'Éternel, et tu pardonneras toutes les iniquités de mon âme. » Seigneur, nous avons honte de nos péchés, mais nous savons que ta miséricorde est infinie. Nous implorons ton pardon et ton aide pour nous relever de nos fautes. Nous voulons tourner la page de nos erreurs et marcher sur le chemin de la justice et de la lumière. Autant le ciel est élevé au-dessus de la terre, autant sa miséricorde s'étend sur ceux qui le craignent. Seigneur, nous te supplions de purifier nos cœurs et de nous accorder la force de résister à la tentation. Guide-nous sur le chemin de la droiture et donne-nous la sagesse de discerner le bien du mal. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu. Renouvelle en moi un esprit ferme. Ne me rejette pas de devant ta face et ne m'ôte pas ton Saint-Esprit. Rends-moi la joie de ton salut et fais-moi soutenir par un esprit de bonne volonté. Seigneur, nous te remercions pour ton amour inconditionnel et pour ton pardon infini. Nous nous engageons à vivre une vie digne de ta grâce et à suivre tes commandements avec ferveur. Amen. Avec des cœurs purs et des esprits renouvelés, nous sommes maintenant prêts à recevoir les bénédictions de cette puissante prière. Que la lumière divine illumine notre chemin et nous guide vers un avenir de paix, d'abondance et de protection. Seigneur Dieu, avec des cœurs purifiés par le pardon et des esprits remplis d'espoir, nous nous tenons devant toi, prêts à recevoir les paroles sacrées des psaumes 23, 35 et 4, 21. 6 psaumes puissants, remplis de ta sagesse et de ton amour, nous offrent un refuge contre les tempêtes de la vie et nous guident vers la lumière de ta protection. Comme le dit le psaume 119, verset 105, « Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. » Seigneur, que chaque mot de ces psaumes résonne dans nos âmes et nous apporte la force, la paix et la direction dont nous avons besoin.
Ouvre nos cœurs à la compréhension de tes messages et permets à ta lumière de dissiper les ténèbres qui nous entourent. L'explication de ta parole répand la lumière. Elle donne l'intelligence aux simples. Seigneur, nous nous engageons à écouter attentivement chaque verset et à méditer sur sa signification profonde. Que tes paroles nous transforment et nous inspirent à vivre une vie conforme à ta volonté. Je m'attache à tes promesses de tout mon cœur pour ne pas m'écarter de tes sentiers. Seigneur, prépare nos cœurs à recevoir ta sagesse et guide nos esprits pour que nous puissions pleinement saisir la puissance de tes paroles. Que ces psaumes soient une source de bénédiction, de protection et d'inspiration dans nos vies. Amen. Que la lumière divine illumine nos esprits et nous conduise vers un avenir de paix, d'abondance et de protection. Psaume 23. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 35. Éternel, défends-moi contre mes adversaires. Combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier. Lève-toi pour me secourir. Brandis ta lance et le javelot contre mes poursuivants. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils ont caché une fosse pour moi, sans cause ils ont tendu un filet pour mon âme. Que leur ruine vienne à l'improviste, que leurs filets qu'ils ont tendus les attrapent, qu'ils y tombent et y périssent. Mais mon âme s'égaira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Toi qui délivres le faible de l'oppresseur, le pauvre et le miséreux de celui qui le pille. Des témoins injustes s'assemblent, ils m'accusent de ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac. J'affligeais mon âme par le jeûne, et ma prière retournait sur mon sein. Comme pour un ami pour un frère, je me traînais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais avec tristesse. Mais, à mon tour, quand ils étaient malades, je n'y allais pas. Quand ils étaient dans le deuil, je ne me réjouissais pas. Car ils auraient pu s'en vanter contre moi, ils auraient pu triompher de mon malheur. Ne te réjouis pas à mon sujet, toi, mon ennemi. Ne t'élève pas contre moi avec orgueil, car si je tombe, tu ne triompheras pas. Ils remuent la tête en se moquant, ils disent « Ah, ah, voilà ce que nous désirions ». Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi. Que les justes parlent, qu'ils s'élèvent à la porte de la ville, sans crainte. Que ceux qui sont à tort mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard. Car ils ne parlent pas de paix. Ils méditent des paroles perfides contre ceux qui vivent dans le calme du pays. Ils ouvrent la bouche et disent « Ah, ah !» Nous l'avons trouvé. Ils ont vu, Éternel, ne le garde pas loin de moi, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me défendre, mon Dieu et mon Seigneur. Juge-moi conformément à ta justice, Éternel, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, ah, nous avons atteint notre but », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti »,
Que ceux qui se réjouissent de mon malheur soient honteux et confus, qu'ils soient revêtus de honte et d'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi. Que ceux qui parlent de paix avec sincérité se réjouissent de mon bien-être, qu'ils disent « Béni soit l'Éternel, qui veut la paix pour son serviteur. » Et ma langue célébrera ta justice, elle répétera ta louange chaque jour. Psaume 4, 21. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et sous ses ailes tu trouveras un refuge. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as fait du Seigneur ton refuge, du Très-Haut ton abri. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il donnera ordre à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Seigneur Dieu Tout-Puissant, après avoir médité sur les paroles sacrées des psaumes 23, 35 et 91, nos cœurs débordent de gratitude et d'admiration pour ta puissance infinie, ton amour inconditionnel et ta protection divine. Comme il est écrit dans le psaume 23, versets 1 à 3, « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me conduit vers des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me dirige dans les sentiers de la justice, par amour pour son nom. Seigneur, comme le dit le psaume 23, tu es notre berger aimant qui veille sur nos besoins et nous guide vers le repos et la paix. Tu nourris nos âmes et nous conduis sur le chemin de la justice, éclairant notre vie de ta lumière divine. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui j'ai confiance. Seigneur, le psaume 4:21 nous offre un refuge sûr sous ton aile protectrice. Tu es notre forteresse imprenable, notre sanctuaire contre les tempêtes de la vie. En toi, nous trouvons la sécurité et la confiance, sachant que tu nous gardes et nous protèges de tout danger. Que ceux qui parlent de paix avec sincérité se réjouissent de mon bien-être, qu'ils disent « Béni soit l'Éternel, qui veut la paix pour son serviteur. » Seigneur, dans le psaume 35, nous trouvons un appel à la paix et à la bénédiction. Tu es la source de toute paix véritable et tu désires la prospérité de tes serviteurs. Nous te demandons de répandre ta paix dans nos cœurs, nos foyers et nos communautés. Maintenant, Seigneur, avec des cœurs remplis de tes promesses et des esprits illuminés par ta lumière, nous implorons ta bénédiction, ta protection et ton abondance dans nos vies. Bénédiction. Que ta grâce divine descende sur nous, nous accordant la santé, le bonheur et la réussite dans tous nos projets. Que nos vies soient remplies de tes bénédictions, débordant de joie, de prospérité et de paix. Protection. Entoure-nous de ton bouclier céleste, nous protégeant de tout mal, danger et adversité. Que tes anges gardiens nous accompagnent sur chaque chemin, nous préservant de tout mal et nous conduisant vers la sécurité. Abondance.
ouvre les portes de ton abondance céleste, pourvoyant à tous nos besoins matériels et spirituels. Que nos greniers soient remplis de nourriture, que nos ressources soient abondantes et que nos cœurs soient reconnaissants pour ta générosité infinie. Seigneur, nous te remercions pour ton amour incommensurable, ta protection inébranlable et ta provision abondante. Nous nous engageons à vivre une vie digne de tes bénédictions, en répandant ta lumière et ta bonté dans le monde qui nous entoure. Amen. Que la puissance de ces psaumes sacrés résonne dans nos vies, transformant nos cœurs et illuminant nos chemins vers un avenir rempli de bénédictions, de protection et d'abondance divine. Seigneur Dieu, notre Père céleste, avant de nous plonger dans cette puissante prière de protection, d'abondance et de bénédiction, nous nous prosternons devant toi, le cœur lourd de nos péchés. Par nos pensées, nos paroles et nos actes, nous avons maintes fois failli à ton amour et à tes commandements. Nous reconnaissons nos erreurs et demandons humblement pardon pour toutes les offenses que nous avons commises. Ô Dieu, use de ta grâce envers moi, selon ta grande miséricorde, et selon la multitude de tes compassions, efface mes transgressions. Je confesse à Dieu Tout-Puissant, je reconnais devant vous, frères et sœurs, que j'ai péché en pensée, en parole, par action et par omission. Oui, j'ai vraiment péché. C'est pourquoi je supplie la bienheureuse Vierge Marie, les anges et tous les saints, et vous aussi, frères et sœurs, de prier pour moi le Seigneur notre Dieu. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché, car je connais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. Seigneur, nous avons dévié de ton chemin et nous avons causé de la douleur à ceux que nous aimons. Nous avons manqué à notre devoir d'aimer notre prochain comme nous-mêmes. Nous avons cédé aux tentations et nous nous sommes éloignés de ta lumière. Comme il est écrit dans le psaume 32, verset 5, « J'ai avoué mes transgressions à l'Éternel, et tu n'as pas caché mon iniquité. J'ai dit, je confesserai mes transgressions à l'Éternel, et tu pardonneras toutes les iniquités de mon âme. Seigneur, nous avons honte de nos péchés, mais nous savons que ta miséricorde est infinie. Nous implorons ton pardon et ton aide pour nous relever de nos fautes. Nous voulons tourner la page de nos erreurs et marcher sur le chemin de la justice et de la lumière. Autant le ciel est élevé au-dessus de la terre, autant sa miséricorde s'étend sur ceux qui le craignent. Seigneur, nous te supplions de purifier nos cœurs et de nous accorder la force de résister à la tentation. Guide-nous sur le chemin de la droiture et donne-nous la sagesse de discerner le bien du mal. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu. Renouvelle en moi un esprit ferme. Ne me rejette pas de devant ta face et ne m'ôte pas ton Saint-Esprit. Rends-moi la joie de ton salut et fais-moi soutenir par un esprit de bonne volonté. Seigneur, nous te remercions pour ton amour inconditionnel et pour ton pardon infini. Nous nous engageons à vivre une vie digne de ta grâce et à suivre tes commandements avec ferveur. Amen. Avec des cœurs purs et des esprits renouvelés, nous sommes maintenant prêts à recevoir les bénédictions de cette puissante prière. Que la lumière divine illumine notre chemin et nous guide vers un avenir de paix, d'abondance et de protection. Seigneur Dieu, avec des cœurs purifiés par le pardon et des esprits remplis d'espoir, nous nous tenons devant toi, prêts à recevoir les paroles sacrées des psaumes 23, 35 et 4, 21. 6 psaumes puissants, remplis de ta sagesse et de ton amour, nous offrent un refuge contre les tempêtes de la vie et nous guident vers la lumière de ta protection. Comme le dit le psaume 119, verset 105, « Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. » Seigneur, que chaque mot de ces psaumes résonne dans nos âmes et nous apporte la force, la paix et la direction dont nous avons besoin. Ouvre nos cœurs à la compréhension de tes messages et permets à ta lumière de dissiper les ténèbres qui nous entourent. L'explication de ta parole répand la lumière, elle donne l'intelligence aux simples. Seigneur,
nous nous engageons à écouter attentivement chaque verset et à méditer sur sa signification profonde. Que tes paroles nous transforment et nous inspirent à vivre une vie conforme à ta volonté. Je m'attache à tes promesses de tout mon cœur pour ne pas m'écarter de tes sentiers. Seigneur, prépare nos cœurs à recevoir ta sagesse et guide nos esprits pour que nous puissions pleinement saisir la puissance de tes paroles. Que ces psaumes soient une source de bénédiction, de protection et d'inspiration dans nos vies. Amen. Que la lumière divine illumine nos esprits et nous conduise vers un avenir de paix, d'abondance et de protection. Psaume 23. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 35. Éternel, défends-moi contre mes adversaires. Combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier. Lève-toi pour me secourir. Brandis ta lance et le javelot contre mes poursuivants. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils ont caché une fosse pour moi, sans cause ils ont tendu un filet pour mon âme. Que leur ruine vienne à l'improviste, que leurs filets qu'ils ont tendus les attrapent, qu'ils y tombent et y périssent. Mais mon âme s'égaira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi ? Toi qui délivres le faible de l'oppresseur, le pauvre et le miséreux de celui qui le pille. Des témoins injustes s'assemblent. Ils m'accusent de ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac. J'affligeais mon âme par le jeûne, et ma prière retournait sur mon sein. Comme pour un ami pour un frère, je me traînais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais avec tristesse. Mais, à mon tour, quand ils étaient malades, je n'y allais pas. Quand ils étaient dans le deuil, je ne me réjouissais pas. Car ils auraient pu s'en vanter contre moi, ils auraient pu triompher de mon malheur. Ne te réjouis pas à mon sujet, toi, mon ennemi. Ne t'élève pas contre moi avec orgueil, car si je tombe, tu ne triompheras pas. Ils remuent la tête en se moquant, ils disent « Ah, ah, voilà ce que nous désirions ». Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi. Que les justes parlent, qu'ils s'élèvent à la porte de la ville, sans crainte. Que ceux qui sont à tort mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard. Car ils ne parlent pas de paix, ils méditent des paroles perfides contre ceux qui vivent dans le calme du pays. Ils ouvrent la bouche et disent « Ah, ah, nous l'avons trouvé ». Ils ont vu, Éternel, ne le garde pas loin de moi, ne t'éloigne pas de moi, réveille-toi. Lève-toi pour me défendre, mon Dieu et mon Seigneur. Juge-moi conformément à ta justice éternelle, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, ah, nous avons atteint notre but ». Qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti ». Que ceux qui se réjouissent de mon malheur soient honteux et confus. Qu'ils soient revêtus de honte et d'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi. Que ceux qui parlent de paix avec sincérité se réjouissent de mon bien-être, qu'ils disent « Béni soit l'Éternel »,
qui veut la paix pour son serviteur. Et ma langue célébrera ta justice, elle répétera ta louange chaque jour. Psaume 4, 21. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et sous ses ailes tu trouveras un refuge. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as fait du Seigneur ton refuge, du Très-Haut ton abri. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il donnera ordre à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Seigneur Dieu Tout-Puissant, après avoir médité sur les paroles sacrées des psaumes 23, 35 et 91, nos cœurs débordent de gratitude et d'admiration pour ta puissance infinie, ton amour inconditionnel et ta protection divine. Comme il est écrit dans le psaume 23, versets 1 à 3, « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me conduit vers des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me dirige dans les sentiers de la justice, par amour pour son nom. Seigneur, comme le dit le psaume 23, tu es notre berger aimant qui veille sur nos besoins et nous guide vers le repos et la paix. Tu nourris nos âmes et nous conduis sur le chemin de la justice, éclairant notre vie de ta lumière divine. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui j'ai confiance. Seigneur, le psaume 4:21 nous offre un refuge sûr sous ton aile protectrice. Tu es notre forteresse imprenable, notre sanctuaire contre les tempêtes de la vie. En toi, nous trouvons la sécurité et la confiance, sachant que tu nous gardes et nous protèges de tout danger. Que ceux qui parlent de paix avec sincérité se réjouissent de mon bien-être, qu'ils disent « Béni soit l'Éternel, qui veut la paix pour son serviteur ». Seigneur, dans le psaume 35, nous trouvons un appel à la paix et à la bénédiction. Tu es la source de toute paix véritable et tu désires la prospérité de tes serviteurs. Nous te demandons de répandre ta paix dans nos cœurs, nos foyers et nos communautés. Maintenant, Seigneur, avec des cœurs remplis de tes promesses et des esprits illuminés par ta lumière, nous implorons ta bénédiction, ta protection et ton abondance dans nos vies. Bénédiction. Que ta grâce divine descende sur nous, nous accordant la santé, le bonheur et la réussite dans tous nos projets. Que nos vies soient remplies de tes bénédictions, débordant de joie, de prospérité et de paix. Protection. Entoure-nous de ton bouclier céleste, nous protégeant de tout mal, danger et adversité. Que tes anges gardiens nous accompagnent sur chaque chemin, nous préservant de tout mal et nous conduisant vers la sécurité. Abondance. Ouvre les portes de ton abondance céleste, pourvoyant à tous nos besoins matériels et spirituels. Que nos greniers soient remplis de nourriture, que nos ressources soient abondantes et que nos cœurs soient reconnaissants pour ta générosité infinie. Seigneur,
nous te remercions pour ton amour incommensurable, ta protection inébranlable et ta provision abondante. Nous nous engageons à vivre une vie digne de tes bénédictions, en répandant ta lumière et ta bonté dans le monde qui nous entoure. Amen. Que la puissance de ces psaumes sacrés résonne dans nos vies, transformant nos cœurs et illuminant nos chemins vers un avenir rempli de bénédictions, de protection et d'abondance divine. Seigneur Dieu, notre Père céleste, avant de nous plonger dans cette puissante prière de protection, d'abondance et de bénédiction, nous nous prosternons devant toi, le cœur lourd de nos péchés. Par nos pensées, nos paroles et nos actes, nous avons maintes fois failli à ton amour et à tes commandements. Nous reconnaissons nos erreurs et demandons humblement pardon pour toutes les offenses que nous avons commises. Ô Dieu, use de ta grâce envers moi, selon ta grande miséricorde, et selon la multitude de tes compassions, efface mes transgressions. Je confesse à Dieu Tout-Puissant, je reconnais devant vous, frères et sœurs, que j'ai péché en pensée, en parole, par action et par omission. Oui, j'ai vraiment péché. C'est pourquoi je supplie la bienheureuse Vierge Marie, les anges et tous les saints, et vous aussi, frères et sœurs, de prier pour moi le Seigneur notre Dieu. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché, car je connais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. Seigneur, nous avons dévié de ton chemin et nous avons causé de la douleur à ceux que nous aimons. Nous avons manqué à notre devoir d'aimer notre prochain comme nous-mêmes. Nous avons cédé aux tentations et nous nous sommes éloignés de ta lumière. Comme il est écrit dans le psaume 32, verset 5, « J'ai avoué mes transgressions à l'Éternel, et tu n'as pas caché mon iniquité. » J'ai dit, « Je confesserai mes transgressions à l'Éternel, et tu pardonneras toutes les iniquités de mon âme. » Seigneur, nous avons honte de nos péchés, mais nous savons que ta miséricorde est infinie. Nous implorons ton pardon et ton aide pour nous relever de nos fautes. Nous voulons tourner la page de nos erreurs et marcher sur le chemin de la justice et de la lumière. Autant le ciel est élevé au-dessus de la terre, autant sa miséricorde s'étend sur ceux qui le craignent. Seigneur, nous te supplions de purifier nos cœurs et de nous accorder la force de résister à la tentation. Guide-nous sur le chemin de la droiture et donne-nous la sagesse de discerner le bien du mal. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu. Renouvelle en moi un esprit ferme. Ne me rejette pas de devant ta face et ne m'ôte pas ton Saint-Esprit. Rends-moi la joie de ton salut et fais-moi soutenir par un esprit de bonne volonté. Seigneur, nous te remercions pour ton amour inconditionnel et pour ton pardon infini. Nous nous engageons à vivre une vie digne de ta grâce et à suivre tes commandements avec ferveur. Amen. Avec des cœurs purs et des esprits renouvelés, nous sommes maintenant prêts à recevoir les bénédictions de cette puissante prière. Que la lumière divine illumine notre chemin et nous guide vers un avenir de paix, d'abondance et de protection. Seigneur Dieu, avec des cœurs purifiés par le pardon et des esprits remplis d'espoir, nous nous tenons devant toi, prêts à recevoir les paroles sacrées des psaumes 23, 35 et 4, 21. 6 psaumes puissants, remplis de ta sagesse et de ton amour, nous offrent un refuge contre les tempêtes de la vie et nous guident vers la lumière de ta protection. Comme le dit le psaume 119, verset 105, « Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. » Seigneur, que chaque mot de ces psaumes résonne dans nos âmes et nous apporte la force, la paix et la direction dont nous avons besoin. Ouvre nos cœurs à la compréhension de tes messages et permets à ta lumière de dissiper les ténèbres qui nous entourent. L'explication de ta parole répand la lumière. Elle donne l'intelligence aux simples. Seigneur, nous nous engageons à écouter attentivement chaque verset et à méditer sur sa signification profonde. Que tes paroles nous transforment et nous inspirent à vivre une vie conforme à ta volonté. Je m'attache à tes promesses de tout mon cœur pour ne pas m'écarter de tes sentiers. Seigneur,
Prépare nos cœurs à recevoir ta sagesse et guide nos esprits pour que nous puissions pleinement saisir la puissance de tes paroles. Que ces psaumes soient une source de bénédiction, de protection et d'inspiration dans nos vies. Amen. Que la lumière divine illumine nos esprits et nous conduise vers un avenir de paix, d'abondance et de protection. Psaume 23. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 35. Éternel, défends-moi contre mes adversaires. Combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier. Lève-toi pour me secourir. Brandis ta lance et le javelot contre mes poursuivants. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils ont caché une fosse pour moi, sans cause ils ont tendu un filet pour mon âme. Que leur ruine vienne à l'improviste, que leurs filets qu'ils ont tendus les attrapent, qu'ils y tombent et y périssent. Mais mon âme s'égaiera en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Toi qui délivres le faible de l'oppresseur, le pauvre et le miséreux de celui qui le pille. Des témoins injustes s'assemblent, ils m'accusent de ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac. J'affligeais mon âme par le jeûne, et ma prière retournait sur mon sein. Comme pour un ami pour un frère, je me traînais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais avec tristesse. Mais, à mon tour, quand ils étaient malades, je n'y allais pas. Quand ils étaient dans le deuil, je ne me réjouissais pas. Car ils auraient pu s'en vanter contre moi, ils auraient pu triompher de mon malheur. Ne te réjouis pas à mon sujet, toi, mon ennemi. Ne t'élève pas contre moi avec orgueil, car si je tombe, tu ne triompheras pas. Ils remuent la tête en se moquant, ils disent « Ah, ah, voilà ce que nous désirions ». Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi. Que les justes parlent, qu'ils s'élèvent à la porte de la ville, sans crainte. Que ceux qui sont à tort, mes ennemis, ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard. Car ils ne parlent pas de paix. Ils méditent des paroles perfides contre ceux qui vivent dans le calme du pays. Ils ouvrent la bouche et disent « Ah, ah !» Nous l'avons trouvé. Ils ont vu, Éternel, ne le garde pas loin de moi, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me défendre, mon Dieu et mon Seigneur. Juge-moi conformément à ta justice, Éternel, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, ah, nous avons atteint notre but », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti ». Que ceux qui se réjouissent de mon malheur soient honteux et confus, qu'ils soient revêtus de honte et d'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi, que ceux qui parlent de paix avec sincérité se réjouissent de mon bien-être, qu'ils disent « Béni soit l'Éternel, qui veut la paix pour son serviteur. » Et ma langue célébrera ta justice, elle répétera ta louange chaque jour. Psaume 4. 21. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant.
Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et sous ses ailes tu trouveras un refuge. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as fait du Seigneur ton refuge, du Très-Haut ton abri. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il donnera ordre à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Seigneur Dieu Tout-Puissant, après avoir médité sur les paroles sacrées des psaumes 23, 35 et 91, nos cœurs débordent de gratitude et d'admiration pour ta puissance infinie, ton amour inconditionnel et ta protection divine. Comme il est écrit dans le psaume 23, versets 1 à 3, « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me conduit vers des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me dirige dans les sentiers de la justice, par amour pour son nom. Seigneur, comme le dit le psaume 23, tu es notre berger aimant qui veille sur nos besoins et nous guide vers le repos et la paix. Tu nourris nos âmes et nous conduis sur le chemin de la justice, éclairant notre vie de ta lumière divine. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui j'ai confiance. Seigneur, le psaume 91 nous offre un refuge sûr sous ton aile protectrice. Tu es notre forteresse imprenable, notre sanctuaire contre les tempêtes de la vie. En toi, nous trouvons la sécurité et la confiance, sachant que tu nous gardes et nous protèges de tout danger. Que ceux qui parlent de paix avec sincérité se réjouissent de mon bien-être, qu'ils disent « Béni soit l'Éternel, qui veut la paix pour son serviteur ». Seigneur, dans le psaume 35, nous trouvons un appel à la paix et à la bénédiction. Tu es la source de toute paix véritable et tu désires la prospérité de tes serviteurs. Nous te demandons de répandre ta paix dans nos cœurs, nos foyers et nos communautés. Maintenant, Seigneur, avec des cœurs remplis de tes promesses et des esprits illuminés par ta lumière, nous implorons ta bénédiction, ta protection et ton abondance dans nos vies. Bénédiction. Que ta grâce divine descende sur nous, nous accordant la santé, le bonheur et la réussite dans tous nos projets. Que nos vies soient remplies de tes bénédictions, débordant de joie, de prospérité et de paix. Protection. Entoure-nous de ton bouclier céleste, nous protégeant de tout mal, danger et adversité. Que tes anges gardiens nous accompagnent sur chaque chemin, nous préservant de tout mal et nous conduisant vers la sécurité. Abondance. Ouvre les portes de ton abondance céleste, pourvoyant à tous nos besoins matériels et spirituels. Que nos greniers soient remplis de nourriture, que nos ressources soient abondantes et que nos cœurs soient reconnaissants pour ta générosité infinie. Seigneur, nous te remercions pour ton amour incommensurable, ta protection inébranlable et ta provision abondante. Nous nous engageons à vivre une vie digne de tes bénédictions, en répandant ta lumière et ta bonté dans le monde qui nous entoure. Amen. Que la puissance de ces psaumes sacrés résonne dans nos vies,
transformant nos cœurs et illuminant nos chemins vers un avenir rempli de bénédictions, de protection et d'abondance divine. Seigneur Dieu, notre Père céleste, avant de nous plonger dans cette puissante prière de protection, d'abondance et de bénédiction, nous nous prosternons devant toi, le cœur lourd de nos péchés. Par nos pensées, nos paroles et nos actes, nous avons maintes fois failli à ton amour et à tes commandements. Nous reconnaissons nos erreurs et demandons humblement pardon pour toutes les offenses que nous avons commises. Ô Dieu, use de ta grâce envers moi, selon ta grande miséricorde, et selon la multitude de tes compassions, efface mes transgressions. Je confesse à Dieu Tout-Puissant, je reconnais devant vous, frères et sœurs, que j'ai péché en pensée, en parole, par action et par omission. Oui, j'ai vraiment péché. C'est pourquoi je supplie la bienheureuse Vierge Marie, les anges et tous les saints, et vous aussi, frères et sœurs, de prier pour moi le Seigneur notre Dieu. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché, car je connais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. Seigneur, nous avons dévié de ton chemin et nous avons causé de la douleur à ceux que nous aimons. Nous avons manqué à notre devoir d'aimer notre prochain comme nous-mêmes. Nous avons cédé aux tentations et nous nous sommes éloignés de ta lumière. Comme il est écrit dans le psaume 32, verset 5, « J'ai avoué mes transgressions à l'Éternel, et tu n'as pas caché mon iniquité. J'ai dit, je confesserai mes transgressions à l'Éternel, et tu pardonneras toutes les iniquités de mon âme. Seigneur, nous avons honte de nos péchés, mais nous savons que ta miséricorde est infinie. Nous implorons ton pardon et ton aide pour nous relever de nos fautes. Nous voulons tourner la page de nos erreurs et marcher sur le chemin de la justice et de la lumière. Autant le ciel est élevé au-dessus de la terre, autant sa miséricorde s'étend sur ceux qui le craignent. Seigneur, nous te supplions de purifier nos cœurs et de nous accorder la force de résister à la tentation. Guide-nous sur le chemin de la droiture et donne-nous la sagesse de discerner le bien du mal. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu. Renouvelle en moi un esprit ferme. Ne me rejette pas de devant ta face et ne m'ôte pas ton Saint-Esprit. Rends-moi la joie de ton salut et fais-moi soutenir par un esprit de bonne volonté. Seigneur, nous te remercions pour ton amour inconditionnel et pour ton pardon infini. Nous nous engageons à vivre une vie digne de ta grâce et à suivre tes commandements avec ferveur. Amen. Avec des cœurs purs et des esprits renouvelés, nous sommes maintenant prêts à recevoir les bénédictions de cette puissante prière. Que la lumière divine illumine notre chemin et nous guide vers un avenir de paix, d'abondance et de protection. Seigneur Dieu, avec des cœurs purifiés par le pardon et des esprits remplis d'espoir, nous nous tenons devant toi, prêts à recevoir les paroles sacrées des psaumes 23, 35 et 4, 21. 6 psaumes puissants, remplis de ta sagesse et de ton amour, nous offrent un refuge contre les tempêtes de la vie et nous guident vers la lumière de ta protection. Comme le dit le psaume 119, verset 105, « Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. » Seigneur, que chaque mot de ces psaumes résonne dans nos âmes et nous apporte la force, la paix et la direction dont nous avons besoin. Ouvre nos cœurs à la compréhension de tes messages et permets à ta lumière de dissiper les ténèbres qui nous entourent. L'explication de ta parole répand la lumière. Elle donne l'intelligence aux simples. Seigneur, nous nous engageons à écouter attentivement chaque verset et à méditer sur sa signification profonde. Que tes paroles nous transforment et nous inspirent à vivre une vie conforme à ta volonté. Je m'attache à tes promesses de tout mon cœur pour ne pas m'écarter de tes sentiers. Seigneur, prépare nos cœurs à recevoir ta sagesse et guide nos esprits pour que nous puissions pleinement saisir la puissance de tes paroles. Que ces psaumes soient une source de bénédiction, de protection et d'inspiration dans nos vies. Amen.
Que la lumière divine illumine nos esprits et nous conduise vers un avenir de paix, d'abondance et de protection. Psaume 23. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 35. Éternel, défends-moi contre mes adversaires. Combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier. Lève-toi pour me secourir. Brandis ta lance et le javelot contre mes poursuivants. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils ont caché une fosse pour moi, sans cause ils ont tendu un filet pour mon âme. Que leur ruine vienne à l'improviste, que leurs filets qu'ils ont tendus les attrapent, qu'ils y tombent et y périssent. Mais mon âme s'égaiera en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi ? Toi qui délivres le faible de l'oppresseur, le pauvre et le miséreux de celui qui le pille. Des témoins injustes s'assemblent. Ils m'accusent de ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac. J'affligeais mon âme par le jeûne, et ma prière retournait sur mon sein. Comme pour un ami pour un frère, je me traînais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais avec tristesse. Mais, à mon tour, quand ils étaient malades, je n'y allais pas. Quand ils étaient dans le deuil, je ne me réjouissais pas. Car ils auraient pu s'en vanter contre moi, ils auraient pu triompher de mon malheur. Ne te réjouis pas à mon sujet, toi, mon ennemi. Ne t'élève pas contre moi avec orgueil, car si je tombe, tu ne triompheras pas. Ils remuent la tête en se moquant, ils disent « Ah, ah, voilà ce que nous désirions ». Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi. Que les justes parlent, qu'ils s'élèvent à la porte de la ville, sans crainte. Que ceux qui sont à tort, mes ennemis, ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard. Car ils ne parlent pas de paix. Ils méditent des paroles perfides contre ceux qui vivent dans le calme du pays. Ils ouvrent la bouche et disent « Ah, ah, nous l'avons trouvé ». Ils ont vu, Éternel, ne le garde pas loin de moi. Ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me défendre, mon Dieu et mon Seigneur. Juge-moi conformément à ta justice éternelle, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, ah, nous avons atteint notre but ». Qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti ». Que ceux qui se réjouissent de mon malheur soient honteux et confus. Qu'ils soient revêtus de honte et d'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi. Que ceux qui parlent de paix avec sincérité se réjouissent de mon bien-être. Qu'ils disent « Béni soit l'Éternel, qui veut la paix pour son serviteur. » Et ma langue célébrera ta justice, elle répétera ta louange chaque jour. Psaume 4, 21. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et sous ses ailes tu trouveras un refuge.
Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as fait du Seigneur ton refuge, du Très-Haut ton abri. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il donnera ordre à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Seigneur Dieu Tout-Puissant, après avoir médité sur les paroles sacrées des psaumes 23, 35 et 91, nos cœurs débordent de gratitude et d'admiration pour ta puissance infinie, ton amour inconditionnel et ta protection divine. Comme il est écrit dans le psaume 23, versets 1 à 3, « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me conduit vers des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me dirige dans les sentiers de la justice, par amour pour son nom. Seigneur, comme le dit le psaume 23, tu es notre berger aimant qui veille sur nos besoins et nous guide vers le repos et la paix. Tu nourris nos âmes et nous conduis sur le chemin de la justice, éclairant notre vie de ta lumière divine. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui j'ai confiance. Seigneur, le psaume 4:21 nous offre un refuge sûr sous ton aile protectrice. Tu es notre forteresse imprenable, notre sanctuaire contre les tempêtes de la vie. En toi, nous trouvons la sécurité et la confiance, sachant que tu nous gardes et nous protèges de tout danger. Que ceux qui parlent de paix avec sincérité se réjouissent de mon bien-être, qu'ils disent « Béni soit l'Éternel, qui veut la paix pour son serviteur ». Seigneur, dans le psaume 35, nous trouvons un appel à la paix et à la bénédiction. Tu es la source de toute paix véritable et tu désires la prospérité de tes serviteurs. Nous te demandons de répandre ta paix dans nos cœurs, nos foyers et nos communautés. Maintenant, Seigneur, avec des cœurs remplis de tes promesses et des esprits illuminés par ta lumière, nous implorons ta bénédiction, ta protection et ton abondance dans nos vies. Bénédiction. Que ta grâce divine descende sur nous, nous accordant la santé, le bonheur et la réussite dans tous nos projets. Que nos vies soient remplies de tes bénédictions, débordant de joie, de prospérité et de paix. Protection. Entoure-nous de ton bouclier céleste, nous protégeant de tout mal, danger et adversité. Que tes anges gardiens nous accompagnent sur chaque chemin, nous préservant de tout mal et nous conduisant vers la sécurité. Abondance. Ouvre les portes de ton abondance céleste, pourvoyant à tous nos besoins matériels et spirituels. Que nos greniers soient remplis de nourriture, que nos ressources soient abondantes et que nos cœurs soient reconnaissants pour ta générosité infinie. Seigneur, nous te remercions pour ton amour incommensurable, ta protection inébranlable et ta provision abondante. Nous nous engageons à vivre une vie digne de tes bénédictions, en répandant ta lumière et ta bonté dans le monde qui nous entoure. Amen. Que la puissance de ces psaumes sacrés résonne dans nos vies, transformant nos cœurs et illuminant nos chemins vers un avenir rempli de bénédictions, de protection et d'abondance divine.